Ris, lu berak apa cepirit, Ris? Bobot tai. Lah gue nyari duit manggung PA lah. Ngapain sih malu gua suruh pulang? Ya nggak tahu, udah bapak pulang aja, pulang aja, pulang. Ya. Nih bang, saya mah khawatir sama laki itu kali tanpa mati apa dimakan buaya. Eh, stop, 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 stop. Eh, gue pengen berak nih, mules banget. Eh, gue, lu jalan duluan dah. Sekarang lu susulin di sana dia no. Lu cariin. Kemana bang ya? Lalu cariin kemana ge uter-uteran. Cinta ya cinta tuh bang. Cuman ge lu kebangetan bet bang. Gua dikasih kentut sama lu. Lu habis makan apa sih bang? Ular apa makan bangke sih bang? Indri? Indri? Ada apa sih mak? Sini duduk. Babe lu nggak pulang-pulang? Kagak mak. Lah emang kemana itu dia nggak pulang-pulang? Kagak tahu mak. Kasihan itu lelaki yang begitu ya. Udah lebaran kagak pulang, kagak ngasih duit buat beli ayam. Telepon nggak telepon dia? Kagak mak. Si diangkalan tuh lelaki yang begitu tuh. Pulang mintanya makan. Nih sekarang lu susulin di sana dia no. Lu cariin. Kemana mak ya? Lah lu cariin kemana ge uter-uteran. Kalau lu ketemu sama dia lu seret kalau dia kagak mau pulang. Iya mak, iya iya. Bagian ntar kalau sampai rumah bagian gue cacak-cacak ya, kalau nggak gue pospit sama gue itu lelaki kayak gitu. Dari buluntingan lu sebulan sampai sekarang lu udah gede 15 tahun itu. Jarang pulang tuh begitu. Ntar kalau lu nikah udah jangan pakai wali dia. Ribet pakai wali dia. Gitu mak. Gak bisa dia kagak ada pernah ada di rumah. Nah, ayo. Cariin ge mak, cariin sampai ketemu. Ya udah sana cariin. Mana ge, lu seret aja kalau dia nggak mau pulang. Iya mak, iya. Udah sana cariin. Iya, iya mak. Mau pulang ya? Iya mak. Aduh. Bang. Nah, Lis. Anterin saya yuk. Mana? Saya mau manja kono ke Babelan. Jauh banget Babelan. Iya bang, orang saya dapetnya di sono. Mau kagak? Udah, ayo dah. Berangkat nih sekarang. Iya berangkat sekarang, masa besok. Udah yuk, naik. Ayo, berangkat. Ya, mati kan? Iya, lu mah bang, kebangetan tuh punya motor teh. Ah. Ayo, berangkat. Di empang ikannya ada kagak? Udah gue piarain kemarin nih. Lah lu nih. Mau kemana, Dri? Suruh pulang sama emak. Emang mau kemana? Babat suruh pulang sama emak, dicariin bae sama emak nggak pulang-pulang. Ngapain sih malu gue suruh pulang? Ya nggak tahu, udah babat pulang aja, pulang aja, pulang. Ya, itu mah kalau gue mau, kalau kagak ya udah. Ya babat suruh pulang sama emak, emak nyariin bae. Babat nggak pulang-pulang, nanti kemana? Bilang aja, Bab, malu kangen sama gua. Udah ya, Bab, pulang aja, pulang, pulang, Bab. Ya kangen malu kali. Ayo pulang udah. Eh dah. Ayo pulang, Bab. Ayo pulang. Gua kokop malu nih. Ayo, Bab, harus pulang, Bab. Pulang, pulang, pulang. Iya. Gua rasa malu kangen sama gua. Kangen. Kira-kira malu masih buat orang? Masih, Bab. Nih sini. Lu ke warung beli makanan Iya, iya. apa kek supaya malu orang marah ya? Iya, iya, Pak. Di sono. Iya, Pak. Jadi kesempatan bagaimana, Be? Bagaimana? Mohon lagi mu gua. Assalamualaikum. Hah? Pulang lu gelengan ya? Waduh. Lah. Ingat apa gua lo? Pengen kencing Baru gua lagi. pulang. Aduh. Mules. Masuk, masuk, duduk, masuk, duduk, duduk. WC di mana tuh WC? Cobaan sana no, berak no. Elah, elah. Pulang, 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 pulang. Bader nih. Nih baru pulang. Duduk. Duduk nggak? Enak aja lu ya nggak pulang-pulang ya. Punya anak kagak inget pisan. Dari mana aja lu baru pulang? Ya elah, bini mah doain aja gua lagi ngukur. Ngukur apa? Tanah. Tanah siapa yang lu ukur? Tanah siapa yang gua ukur? Lah, sini atuh kalau emang habis ngukur tanah mah hasilnya. Orang kata belan. Ah, bohong mulu. No, kesian si Indri no. Sumpah nih. Jajan-jajan. Biar gua sambet beledek nih. Jur bae sono bagian mati ge. Lu mau begitu sih adat lo, tabiat lu masih begitu aja. Nah, bisa lu nya begitu? Bikin gue emosi bae. Bagaimana gue mau pulang? Gini begitu mulu, galak banget sama laki. Wajar, lakinya kayak begitu doyan kawin. Lah bagaimana mana gue mau kagak kawin lagi? Lu kagak open sama gua. Lah, kagak open ngapa? Eh, kemarin malam Jumat gua pulang. Orang mau gimana kek? Sama laki. Nah, bisa nanya begitu doyan kawin. Bagaimana gua kagak kawin lagi? Kemarin malam Jumat gua pulang. Kata dia mau sunah kali jam 12 gua bangunin. Harus suruh dandanin genteng gua sama lu. Tapi bocor sampai mau dandanin. Ada dia lu yang dandanin mah. Ya lah gua ngantuk mata gua. Nih bang, saya mah khawatir sama laki. Itu kali apa mati, apa dimakan buaya. Lu lepanjus sama kalau ngomong lu. Lah bisa agak pulang-pulang kan? Nyarinya kemana? Si Indri udah nyariin berhari-hari baru ketemu kemarin. Lu harus terima kasih, harus bersyukur sama gua. Nganyut. Wah. Ayo. Tuh ada si Indri. Kalau nggak ada gua, nggak jadi si Indri. Lah, emang dia punya cobek baru kali ya? Iya. Saya emang kurang puas. Ya, ada cobek lu. Cobek dari mana lagi? Orang si Indri ngomong katanya babe sama perempuan mak atau gitu. Ya, setrum lu payah. Nah, Kurang ayo lagi pol. banjir kan lagi banjir nih mau ditimba enggak? Kau bahan lu? Iya. Tahu ada mau. Bener banjir. Lah, iya. Mari gua berenang. Ilah ilah. Ah, masih bercanda be lu. Lah, jangan serius-serius amat atuh. Ntar kesian saya ngomelin bae. Ya, gua juga Sekarang begini dah. Ah, ah. Saya mau dibenerin kagak? Ya gua kapan bercerai belum apa belum sama lu? Ya kan? Eh, sekarang pengen saya ada status dah. Status apa? Lah iya maksudnya pengen jadi bini abang apa saya jadi janda? Gua pengennya lu biar rujuk lagi sama gua, no. Si Indri udah gede malu. Makin demen ntar kalau kawin walinya banyak. Lah wali banyak bagaimana lah harus sama gua. Enggak, Bang. Eh. Bapaknya nggak pulang-pulang. Udah, gua pengen diem lagi sama lu. Bener nih. Tapi lu harus berubah ya. Iya dah. Iya. Lu jangan rewel banget kayak dulu. Ya wajar atuh, Be. Iya. Rewel mah. Eh, ada. Gua rujuk lagi, maafin gua ya. Awas ya. Kalau gua salah, lu cium tangan sama gua. Sorry. Ya. Maaf, maaf. Iya. Ya. Eh, kalau ngedenger ya, Eh, eh. babe kawin lagi. Gua cekek. Ora. Enggak, bagian gua cekek, gua mah mati sekalian janda-janda sekalian dah gua. Udah kagak mau, dianya udah Romalian. Udah payah, udah Nih. tenang coy, tenang. Umur ente udah tua. Iya, yang muda siapa? Lah, saya mah masih muda. Ya, bisa elah. kawin lagi. Udah, sekarang begini aja kita rukun, kita rujuk. Yang udah-udah, yang belum jangan sampai lagi, ya. Kita rujuk. Lah, Bang, perasaan gue jalan babelan cakep banget. Lah ini ngapain kesini-sini ke kebun-kebun, Bang? Lo tau jalan kagak sih? Tahu mah tahu. Lah ini ngapa kesini-sini? Perasaan gue jago berapa kali manjak ora begini jalannya. Uah, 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 uah. Siap buat aki-aki, gua sampe enek kentutnya. Udah, manjur banget gua. Gua semalaman balik bini gua udah ngidam lagi aja. Malu, lu ngidam lagi ya? Ngidam mata lu, gua bawa kentut. Kentut lu 7 hari lu ya nggak berak-berak ya, sampai muntah uger gua. Suwe banget lu laki, baru pulang bikin gua kesel lagi bae. Sialan. Makan kata lu cinta sama gua. Cintanya ge cinta tuh bang, cuman ge lu kebangetan bet bang, gua dikasih kentut sama lu. Lu habis makan apa sih bang? Ulah apa makan bangke sih bang? Mantap. Suwe banget dah. Muka gua kebentuk kundisan gara-gara kentutin bini gua. Aduh. Eh, top, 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 top. Eh, gue pengen berak nih, mules banget. Eh, lu jalan duluan dah. Tuh, nah. Borok banget lu, ah. Berak mulu. Alah nih, kemana sih? Lu mah gue dibawa-bawa ke sini. Ya, emang apa sih? Nggak elah. Siapa Apa sih? mulu ini ya? Ah. Di sini aja ah. Ya elah. Habis tuh. Lu mah emang ge lelaguan lu. Konyol sama gua. Gua minta dianterin manjak, malah kesini. Ya udah manjak mau biarin apa ah? Ya elah, konyol lu keluar lagi nih. Konyol lu. Aduh, perut gue bolos banget. Aduh, gue pengen berak di mana ini ya? Aduh. Aduh, perut gue mules banget, aduh. Emang ge, lu pengen ngajakin mojok gua di sini? Orang mah mojok mah di apartemen, bukan kebon. Gue lagi nggak ada duit ke apartemen. Lalu lelaguan begitu orang punya duit, nggak ada kemari. Emang apa sih? Ya ilah, nu gua anterin ke manjak ah. Udah di sini ki apa? Oh, gak gua temenanan sini, ah, patok ulama iya. Ya patok ulang kan berdua ini. Nah, jangan temenanan. Gua pengen pansi panjang hidup gua. Ngapain sih segala-segala manggung? Lah gua nyari duit manggung PA lah. Ya elah, pada jauh-jauh. Lah gua di sini ge ngapain? Gua kagak dapet duit dari lu. Cuma dibawa nyasar. Kita mah namanya rezeki mah kita mah nggak tahu. Riz, lu berak apa cepirit, Riz? Bobot tai. Wah, bocah lu berak. Wah, bener-bener tuh bocah. Apes bener lu sih ngapain bawa ke sini? Ah, Gua nggak tahu ada dia di situ. udah cabut-cabut anterin gua manggung nih. Udah yuk. Dulu dulu. Ya Allah, gua mah ribet banget dah motor jual ngapa kerongsokan ah. Udah. Udah. Aduh, gue malah belum itu lagi cebok, aduh.